komwi pahn wiahla ahmw pwon kelipilip oh kapwung ni ansou mwahu de apwal, ansou nsenamwahu de nsensuwed, ansou kehlail de luwet, erein omw mour. Komw men ale oh kaudok pwutak menet oh pil inoukihdi mwohn Koht oh sokon wet, me komw pahn wiahla ahmw pwon kelipilip oh kapwung ni ansou mwahu de apwal, ansou nsensuwed de nsenamwahu, ansou kehlail de luwet, erein omw mour. Ihs me kahrehdo serihn men? Ansou kis me rahn doula nan ara wia ara inou, 2016, Glenn. Ngehi Glenn Robert, ale komwi Edelita Henry, wiahkihla ahi pwon, oh inoukihong uhk me I pahn lilipik oh kapwung uhk erein ei mour. Ngehi Edelita Henry, ale komwi Glenn Robert, wiahkihla ahi pwon, oh inoukihong uhk me I pahn lilipik oh kapwung uhk erein ei mour. Mwahnakapw, sansal sasi. Ring.